Les morts se glissent entre tes lignes, sans ponctuation ni artifice. Étrangers aux enjeux du texte, ils en ossifient le sens, font peau avec les mots, en font de la métrique secrète d'une clé sans nombre. Tu as déposé l'avorton affamé dans son carton, quelque part dans l'église où repose, paraît-il, Alexandre Dominique Joseph Gonze de Rougeville, marquis et chevalier de Maison Rouge. Avant de partir, délesté de son poids mort, tu lui as fait 3 promesses qu'il te faudra tenir jusqu'à ta mort. 3 promesses que tu as inscrites sur la page de garde de ton livre, enfermées pour toujours avec lui, dans ce carton à chaussures. Maintenant que tu as grandi, tu ne peux plus épouser sa peur et retourner sur tes pas. Tu t'es engagé à parler par ta voix et à mener de vrais combats. Quant à la 3e résolution, tu te retiens de l'exposer sitôt, en pleine lumière. Rien, tu n'es rien, sinon le désir que cette fin en toi s'achève. Les mots frôlent le vide, c'est à peine si tu peux les soustraire au néant. Seul sentant le souffle sous la syllabe, un soupir de lâcheté, sentiment familier de culpabilité. Tu pisses debout, le cul rejeté en arrière, devant la pharmacie, en face de la gare. Tu as baissé ton jean à mi-cuisse, et le front plissé, tu insultes les passants. Ta raison t'a quitté, depuis que ta chair et ta beauté ont fondu sur l'os. Tu dis, je n'en peux plus d'espérer que vos yeux se posent sur mes livres, le temps d'y apercevoir une langue, d'apprendre à la lire. Tu dis, j'écrirai jusqu'au bout, ignorant l'issue, ignorant surtout s'il me faudra supporter le renoncement. Tu dis, j'aime ces blocs de texte que vous renoncez à voir, mais c'est déjà bien que vous m'écoutiez, croyant entendre ma voix. Donc là, c'est plutôt une imitation de Walt Whitman. Donc c'est plusieurs poèmes que je vais lire en fait à la suite, c'est une série. Je, de verbe et de sang, aujourd'hui 53 ans, espère ne plus cesser d'écrire jusqu'à sa mort. Je s'enivre par la bouche de sa propre existence. Je s'inspire, bat par le cœur, vomit par la voix. Je lève le chant, invite son âme de chaque atome, de chaque fragment, à se défragmenter. Je s'enivre d'apprendre à se lire, de comprendre l'origine de ses poèmes. Je s'expire à se perdre. Je, la poussée, le filtre de toute chose, se nourrit de livres et se pousse à observer le monde avec les yeux des morts. Je, le commencement, identité de la vieillesse, de l'enfer, de la perfection. Je, fusion de l'univers en expansion. Je et son mystère, debout, indivisible de son âme invisible, séparant le pire du pire. Je, de chaque organe, solidaire, ennemi du vide, je malade des siens, des horreurs, des dépressions, des crises fratricides. Je, tendu vers l'unité, un et multiple de un, oisif pourtant dans la compassion, curieux de ce qui advient. Je qui s'ouvre la gorge et l'âme et délivre son chant, le cœur exposé, la poitrine transparente. Je, promesse de l'esprit, de l'intelligence, horizontale aux autres. Je, promis à la terre, aux fourmis et aux vers. Je, promis sous les lichens, à la germination, à la croissance nouvelle. Je, arraché à la poitrine des autres hommes. Je, de ceux qui naissent et des mourants insondables, immortels. Je, solidaire de l'espèce, de ceux qui se reproduisent et des autres. Je des bavardages et des promeneurs, des suicidés, je des coups de la colère, je des malades, une pierre posée à leur chevet, je de la faim, de la dévoration et de l'enfantement, je de l'acceptation, en résonance avec toute chose, je qui viens, je qui disparaît.